Rehman Mansur, ma dewa Tekmanî, namê nika Qazancî, namê verên Gomê Mistî nîyo ke. Gomê Mist vanê. Ma amê vakit ka bancime. Dewa zaf qerebelix nîya îtka. Bira ma îtka varek bize keste, sona ci îtka ortê lal gever îtka. Ma vake tenê qesey bikeme. Ma ve xêr dî. Xêr mi dî amca. Çitur a? Rind a, tu se kena? Rind a. Namê tu yê xêr çik o? Namê mi Caner o. Caner, soy îsmê sima çik o? Acar. Îtka sona varek bize ko nîyo ke? Ya, son varek bize ko. Sodir bena sandra ne ki perozana çê? Sodir ben perozan, peroz ben anca sanda. Sanda nîyo ke? Zor ê, çetin o. Rind o, na saat îdare keme. Weşî zaf a, zor vêne keme. Weşî rind a, axo çin a. Axo kemî ya, ya. O îtka kemî ya, ama weşî ke bî, mî bize ke varek vindenê, to nêkenê. Ya. Weşî ke bî kemî nêvindenê o zaman. Ya. Pirê sima yo se dewe? Nê, tê ma û tê wa miletî yo. Yê miletî yo ke? Ya. Sona mekteb to? Ya. Sona kotî, çand, kaç sınıf? Son Tekman de wanena ez. Ya. Son sekizinci sınıf. Sekizinci sınıf yok ya. Îtka sodir sonê, sandra anê yok, sandra yenê mekteb yoksa? Nê, ma sodir son, sandra ême. Sandra yenê ya. Pî gelir. Ermiyede. Çitur a, rind a? Rind a, sima çitur ê? Zana ma qesey kerdî, miletî îtkay, domanî îtkay, çênekî îtkay, zaf rind o. Namê to çik o? Zeynep. Sona mekteb? Evet, gidiyorum. Sana. Sona kot mekteb? Şey, İstanbul'da. İstanbul'da manena. Amnan ama îtka nîyo ke? Evet. Ya. Ancak zana ma zana. Zananê. İstanbul rind a, îtka rind a, ama doğru var. Ya bura, şey, îta ewe xo zaf o, rindek o. Qet hewa yo, qet şey yo, awa o, malga. Ya. Uzka qelebalix, gürültü, trafik. Aynen. Awa temiz nîya, hewa rind nîyo. Uzka mecbur manê ma. Mecbur. Mecbur. Ana kowu de ro qayt kena, dawur arayt na îtka. Kamê tu îtka esto? Dewe de kamê tu esto? Me pî mi taro. Öyle mi? He. Buanê sima ke, buanê ke na miletê tenê fayda sima bibo da. Babana. Valla. Selam vaze, çi vaze? Selam. Kime selam söyleyeyim? Selam, ora vaze, millet vaze, herkese selam vaze. Ayê ke İstanbul de akrabalar falan. Kulünür selam işte. Wes û war be, sağ olasın. Sima xêr amî. Namê mi Cenet a. Ya. Namê axayê mi Qasim o. Ana çê sima newe virast? Ta çê ma o. Hona elektrîk nîya? Nê, nê, hona elektrîkê ma na çar serr o ta ma bon virast, aynî tüp verdîrmî. Çira elektrîk girênêdanê? Ma wele nê, de vanê hême, hême, aynî o çar serr sürmüş ke nêverdanê îşte. Doman, çoluk çocuk esto? Doman di leyekê ma ez ka xewitîn, di dik çênekî. Ma xo rê bon teze guretî, dên bon danî. Îşte nê di çênekî mi kî namê îtka uza wende, namê îta. Ya. Malga esto, çi kenê weyî, se kenê? Wele das bizê ma estê, di mangê ma estê. Ya. Çê ma çin o zovena. Geçim zora arazî zaf cite nêkenê? Ma arazî ma çin o, jê ega o ki ma tede bon virastî. Ya. Xo tede vindetîme, zovina milkê ma çin o, vistewrê mi ra jê ega koto ma. Ya. Ponc birayî. Ponc bira were her jû hêga mo. Ya. Nufusê ma ke bî qerebelix? Ma de qerebelix, xo rê zek doman. Nê mezelê na dewe? Ya, nê mezelê dewe ma yê. Ya, pî kalikanê sima yê, mezelê kalikan ma yê, ya, yê ma yê, kêş nîyê. Ya. Eke roz ke sodir tîz vecîyê, sima venga Heq dêne? Ma veng nêdame, de ma îsan bêheq ew keno. Rozê Xizirî ma Heq o. Rozê Xizirî de ki loqmanê xo pozeme, mîta hewso, qurbano keme, roze cême, îşte, wo qeyde keme rê. Ya. Wes û war be. Heq rajî bo, sima xêr amê, sima ma ser amê tekrar. Ma ve xêr dî. Xêr û selamet. Çitur a, rind a? Wele rind a, durumê sima çitur o? Rind a, namê to çik o? Eray. Soy ismê sima? Akın. Eray Akın. Eray sona Varako? Ehe, son Varako. Son ser. Sona ser xêr. Ehe. Bena perozana reyk Varasula bena sandra, nîyo? Ya. Ama weşîye zaf a, rew benê mird. Ya. Be ma nu pê çirayîneme. Awe sera kem mexel ferozenê. Benê mird. Benê mird, yok. Sona mekteb? Son mekteb. El gajîye, el gajîye, wile min el gajîye, were mi mala bavê to ra, weza jîyanê el gajîye, wile min e derdo, derdo, derdo do zerê ma werdo. Were mi mala bavê to ra, weza jîyanê el gajîye, wile min a derdo, derdo, derdo to zerê ma werdo. Wes war be, vinde. Selxo? Ya. Namê to çik o? Cem. Soy ismê sima? Akın. Sona mektebî kî? Ya, ya. Sona Tekman? Sona Sandro yenî ke? Ya. Sona, yaman kar ronse. Van rehet yê Selxo, ka zaf çetin nîyê. Bir çin o, dere çin o, kas çin o, kaserin çin ê tika. Amnan sona Selxî, payîz sona mektebî nîyo ke? Ya. Böyle, sima tebe, lawik gırnar, to ra ver, Selx ver, kene tewerte? Ya, bazen kem tewerte yanî. Tewerte ke sima hevalê jimînî? Kem tewerte. Jimî de qesey bikerê. Tamam. Eke Selx şî açarnê. Tamam. Rê, o şî rast çarnê, rê tu sira rast çarnê. Tamam. Ya. Sima çand birayê? Ma çar birayîme. Çar birayîme yok ya. Ti wazena ke zanê ma, hora zanê ma ra eğitim bibo, öğretim bibo? Ya. Wazena nîyo ke? Ya. Ana dilde eğitim wazeme, zanê hora. Ma vame zanê ma ra eğitim bibo. Ya. Televîzyonê ma bibi, radyo ma bibi. Ya. Qayt ke zanê ma yasax kerdo, wana tam serbest nîyo. Ya. Ya, tam tepe o, ziyara çik o uska? He? Tam tepe çik o? Aspar Kemî ya. Aw en tepe? En tepe ya. Gerales a. Enî o? Ya. Yona sonê kam ziyar sima? Som Aspar Kemî, Quruz Bay, som Şehîd Bokay. Ya, sonê nîyo. A dowa Kabura sina, a uska çik a? He? A dowa Kabura namê çik o? O? Ya. O karşıdaki o köyün mezarı. Bor, bor, dewa, dewa esta, kam dewa? A, Gomî Tiyaro. Gomî Tiyaro, nîyo? Ya. Ya. Ana hette, yana pêna dewa sima de? Esta, Xırançka esto. Xırançka seno? Ya. Vengê to rindek, ma ra jî vas. Ney, wala rindek. Ya, rindek nîyo, nîyo ke? Sona kaçıncı sınıfı? Ez na ser son beş. Beş, nîyo ke? Ya. Ya. To vana selam olsun, dest û rastan la, bira, lacê mi rê. Tamam. Anne biz peyce. He? To rê oxir bo van. Ha, oxir bo. Met. Namê tu xêr çik o? Sibel. Wa tu se kenî, ka ma ra çi qesey bike? Ma sit est makîne, lênde dîyarî gurete. No sit ver makîne, ma amên ker germin, amên est. Hem beno yağsız o. He, ya no yağlı toraq. He, peynir nê roseme, yağsız. Mi ker germ, amên est. Amên ra dime kî amên ra na o parzun kerd. Süzmüş beno. Bekli kem süzmüş beno, beno zî bitike, ora dime kesmiş kemî. Birnemi, sole kemî. Kemî tulo. Yanî bî peynir ora dime ke no ke bî usk beno peynir. Ya, beno peynir. Kak bî usk beno peynir. Cona se kenê, mal dosenê, sit kenê germ ya kî? Kemî germi, sit am kemî germi, wen erzem makîne. He. Zor o. Ma înî zor mor, mecbur xo no kî îdarê ma o, ma kî îdarê xo nîyaname ro. Peki sima na kiloyê na peynir çand kağıt rosenê? Valla ma înî tayên rosem 4 milyon en zaf. He. Ucuz nîyo? E, ucuz o, ma se kîme, înî mecbur îta, ên arave, ên meyve cêmî, domates cênî, salatalık cênî. Reçberî ya. Ma kiloyê peynir, yağsız peynir, nê ke pê ron zaf sey çin o, 10-15 kağıt jêr kilo çin. Ya, ma îta hênî, ma se kî hênî mecbur îta, ma îta damê. He, hên eke, o kî ma bivê, pazarê ma bivê, o kî ma bivê, ma kî beme damê, pualî pualî damê. He. Ma kes ke bibo ya kooperatîf bibo, ya nê ke Îstanbul de, înne burusnê payîzê, peynir kerê, tulum peynir kerê, ron burusnê, ba burusnê, ya emê sima burusnê. Ma kuyo kuena keşê o çuenî ya nikardo, îta ra ma teyna jî tîk niveno. Gere dew kul pîya jî vo. Arê do, top kero, kupo ra no, ona göre bero. Pîya bivo, aracî bivo, bero. Ha. To rê quwet bo. Sağ ol, teşekkür ken. Xêr amî, çiman ma ser amî. Xêr, selamet. Çitur a, rind a? Rind a, tu çitur a? Nam Xalîyer. Lek lek. Çand asmî yo? He? Çand asmî yo? Wena 9 asmî yo. Namê to çik bî? Sevgi. To namê to se kena? Aha. Son lise, nasir. Tercih kem, nusam kotî. Ya, to lise kotî wenda, ay bon? He? Ortaokul. Tekman de wanê. Tekman de wanê, yok ya. So de senê sandı yenî sima? Nê, ez yatılı yanî. Yatılı doman. Aha. Sera çand tenî doman yatılı de estê na dewe ra? Na dewe ra? Ya. 10 tenî falan estê. Estê mi? He. Bon, miletê ma rê doktor lazim o, mühendis lazim o, mîmar lazim o, malim lazim o. Her çî ma rê lazim o ya. Belkî hesîra miletê ma vîneno. Aha. Ez zaten jî meslek sahibi, en dewa xo rê, yanî yardım kenane. Çar kağıt peynir jûrî, jû kağıt sit rozenê. Ya, ya. To awe pere nêkeno. Peki, wes war be, sağ olasın. Sağ olasın. To çik o? Bilmem. Namê to çik o? Namê to çik o? Adını söylesene. Bilmem. Ya, to sata bîne namê mi ra va, nika nêvana. To sata bîne namê mi ra va. Namê to çik o, Alî? He? Çik o? Alî Rem. Alî Rem nîyo? Alî Rem. Namê pîyê to çik o? Tekin. He? Tekin. Namê moa to çik o? Hüsniye. To mi werd? O werd o? Hênî kotî ro, ez son o won. Hênî sima kotî ro? Hênî, hênî kuyo, hênî? O won, o şêr kotî o burî? Aska. Aska nîyo ke? Qesey nêkena? Xêr bi selamet. Lê ma de dewa Gomê Memî, muxtarê dînî de esto. Muxtar, namê to çik o, soy îsmê to çik o? Namê mi Husên o. Soy îsmê to? Acar. Hüseyin Acar. Laz Mustafa, torn Alxan, Memî Gomîyan. Memî Gomîyan. Sima TRT TV 10, sima xêr amî, çimanê ma ser amî. Heq yardımcıyê sima o, Xizir Elî Şah Merdan. Her zaman kotî sima, yardımcıyê sima o, sima tengê de meverdo. Allah Allah, vame muxtar, na dewa sima çand xanî yanî? Namê nika çik o? Ulu namê nika Gomê Memî. Tirkî, Tirkî. Tirkî Kazancık. Kazancık. He. Gomê Memî, Tirkî Kazancık çand xanî? Ulu ê ke ta dewe de, ana şu durum de 20 tane, yanî tevere ke estê, qurbetê, tevî dîne 50 hane tever estê, yanî 50 hanek. Ya. Tevî dîne 70 hane estê yanî. 70 hane. 20 hane nika dewe de, 50 tever o. Qurbetê. Raya sima rind nîyo, ora belî, raya sima. Raya ma zaten çin xizmetê ma ez o 25, 89 de bu yanî ez muxtar anî. 25 serrî muxtarîn ken, wele dewlet ma rê xizmetî nêna. Ne raya ma esta, ne awa ma esta. Ez son ma muracat kem, çi kem, vanê tamam, seçim ki bitmiş beno, ora dime tipa anca hizmet nêna. Seçim ki ben nêzdî ênî, dîra araba qum kenê re, vanê tamam, ma sima rê asfalt kemî. Ça asfalt o? 2005 ra bu yana raya ma gerek asfalt vînî. Asfaltê ma nêkerdo, na grubê ma, Çağlar grubu, Çatkala grubu nîke hawt dew kitay. Berdo başka dewe de asfalt kerdê, îma na anca, esmer tipa anca ödenek amo. Ne raya ma gere asfalt vînî. Tipa anca durdurmuş ki qaso, vak 6. ay, 6. ay 2 de başlamış kemî asfalt. Şu anda o 6. ayın o 20 o. Daha çi çin o. Mektep çin o, sağlık ocağı çin o, kanalizasyon, altyapı. O çin o, ağu çin o zaten, ağu çin o, ağu çin o zaten, kanalizasyon kot ben. Ağu çin o, para ağu ma zaten birî. Bir 7. ay ağu ma zaten birî, ma bağu menmî. Ha, dînî nişkînî kince buşêrî. Makîne nêxebetîno. Genc nêmendî, kulî şî Îstanbulî, yaşlî mendî. Yaşlî se kenî? Yaşlî nişkînî kulî nêweşî, heto cay nêweşî. Geçimê na dew çik o? Geçimê na dew sade hayvancılık. Mal. Ekin zaten ramemî toxim, ramemî toximê de nêcemî. Yani des kodi biramî, des kodi nênî. Ju vas tena çinêmî. İşte tam mal o. Malik zaten pere nêkeno. Ma xebetînê meyî ma çitemî pere nêkeno. Pendir ta meyîk tevera kiloyê pendir dano 20 milyon, îta êno 4 milyonu cenî. Süt zaf ucuz o. Süt zaten kilo süt vana 2 milyon nêcenî. Ya milyon nêm, vana milyon nêm kilo süt. Ma kulî boş xebetîmî. Dewa sima aynı zaman Tekman ve Xinis Kela sinirê dewa. Dewa ma Xinis, sinirê Xinis der a. Ma esas Dêsim ra amêmî. Dêsim ra amêmî. Ya, amêmî Sildiz, dewa ma pîlî Sildiz a. Sildiz ayırmış bî şî Sexlem. Sexlem ra za kalikê ma zera amo ta gomî, ta qurmiş kerdo. Ma îta menîmî. Bora gomê tîyar esto, na hetê Xirançka. Ya, o hetê qarşî ma gom tîyar o, na hetê ma de Xirançkanî. Xirançkanî. Ya. Peki ne vana çi, sarê dewa ho rê bêrê têlewe, ya dernek qurmiş kerê, ya kooperatif qurmiş kerê, dest berzê jumînî, feqîrê na dewa estê, televê na dewa estê. Ma gerek jumî ne vana çi? Doğru. Wele ma ki zaten, durumê ma ki zaten ma feqîr mi, qurvê ma çinî. Ondan sonra Almanya, Avrupa însanê ma çinî, madî durumê ma çin o. Na gore vinî dewe en dewa feqîrê ma. Hem awa ma çin a, hem merê ma çin o. Sara dewa ra selam vaze, çîyê vaze. Wele kulê ê ki qurbatê de, ê ki şehro de, kulê de zaf zaf selam, mi qas deşt ko esto. Heq yardımcı dîne bo. Sima rê TV 10, Heq Teala yardımcı sima bo, kotir son, Heq sima de bo. Ninga sima meverê kemerê. Xizir Elî selam. Wes û war muhtar, sağ olasın. Teşekkür ken, sağ ol, var olun. Çok Xêr dî, bereketli bo. Quwet bo. Sağ ol, teşekkür kenim. Qusur de qet mevengî mi, sima xêr ame. Weşe, teşekkür ken. Sima sek. Rind me, mî perzena. Hevalan, wa ti mal perzenî. Ya. Wana usulü verî, ma devam kemî. Ya. No viring. Ya, no viring. Ya, no viring o mi dest. Verên de viringê ma, verên dane girskî. Viringê ma verên değişik, derg vî de qismê değişik ma vîno perznenê. Ya. Tabi nika ma nê değiş kerê nê vîno perznenê. Ya. He. Pirç pere keno? Valla pirç pere nêkeno. Erzenê. Erzenê. Artık dawa pirç merda, yani zî vêrnîyo, ver pirç pere kerdêne. Nika yani kes goz pirç nêkeno, lifke nêkenê. Erzenê çöp yani, daha doğrusu. Yani ma wazeme ki lifka ma pirçê ma pere bikiro ama pere nêkeno. Millet artık değiş kerdo. Çarna ra doseganê singer o. Naylon singer. Ya, pamuk. Artık pere nêkeno yani. Eke heq pers kena. Ser de ju ray perzenê? Ser de ju dolum perznemi. Yani hayat şartları zor. Ser de ju dolum ma perznemi yani mal. Von, mal pere keno? Valla mal pere keno derken rind o yani şu andaki, zê vernîyo. Ya, yanî zê vêr nîyo, nika rind o ya. Însan înkar bikir çîyê de rind nîyo. Tabii, şu anda normal o yanî. Ama ki malde wayîr lazim o, gerek e. Valla hayat şartları zor o. Ya. Zimistan, hatan kem wey kem usar, va mi çar kuruşu, yanî pere bikir millet bikiro. Pere nêkeno, yanî en doğru dürüst, tabii ki zaf zor o yanî. Alef zor o. Mera dewa şima kemî ya? Wele mera dewa ma kemî yo. Awa dewa ma kemî ya. Yanî, ya, yanî sıkıntı ma awa ma wa. Yanî eke aw bibo rind, eke aw çin sera panen awa ma xirîçe bî. Mala ma kur kuruluk de zer pişke kurî şî bî. Esmer anca para rind ser resme para rind yanî. Peki, wes û war, to rê. Teşekkür ken, sağ ol, Ahmet için çok, çok sağ ol. Teşekkür ettim. Wes û bereketli bo. Xêr aman, dest ra tu xêr aman. Estağfurullah, estağfurullah. Namê to? Namê mi Kemal o. Çand doman estê, çik o? Domanê mi çar tenî, di çênekî, di leyikî. Mîyû perznenê? Ya, meşno perznenanî. Ya. Yanî. Ma verende lingê mîyû girêdêne, sare jû pey guretêne, nêvindetêne, yanî birnenê, kerm kutêne ci, zor bî verende. Bizê ma bê ma bizikî. Meşno girêdêne, nika girê nêda, ama hîn perznê. Saro dêne hardo vatê menê. Ya. Ka kes mi rê pê nêcên, xo ra ama hîn pê cên. Ya. Ya. Ora pirs mirs pere nêkeno. Nê, pirs pere nêkeno. Ya. Dewa merda yanî, pirs pere nêkeno. Jû germ o, perzinê ki tenê honik. Ya, indi pere nê, wextê çayir ano, indi nere de mi nîne pere nê, nere som çayir o, kum çayir o ve. Çayir o çinê mi. Ya. Simer vas nêhêrînê, değil mi? Oğlum, ma kurî hêrînê, îcar kemî. Îcar kenê, ne? Ya. Çêra çûnî, kurî îcar kemî. Îdara xo namrûnî. Ya. Pirç çi para nêkeno? Jû qaza pirçine 100 kağıta, 150 kağıta qayt. Qe, pirs pere nêkeno. Pirs kes nêcêno. Doğru. Vallahi. Pirs bem kurî erzê. Na dewe de, ya. Na dewe de bavayî amenê, pîrî amenê, qurban kerdêne, loqmê kerdêne, şêrê caro sonê. Anca esto, yanî somê êndî qurbê çê ma amê, en somê jaro ser, qurbano kemî. Nika rind o yanî. Rind o, nîyo ke. Nika milet esto, xo rê somê jaro ser êmî. Zimistan tey beno kêm, milet çin o. Zimistan tay derg o, nîyo ke. Ya, zimistan tay derg o, serd o, vara zaf a. Newes ke bî beno, se kenê? Ma newes ke bî, somê tek ma, na araba yenê, somê tek ma, qeza. Ya. Yanî ora newesê giran heq mekero, ek bene erz. Giran biro, ya uçax êna, ambulans êna. Araba estê, araba dew estê, pê somê êmî xo rê. Beno Erzurum, ya, beno Erzurum tek ma. Ray zê vêr nî, ray bî rind yanî, ka qum kerdî, asfalt kerdî bî rind yanî, zê vêr nîyo. Verên da, ray dana xirabin. Ha, ray verên daha xirabin bî. Ya. To vana çîyê vaze, selam vaze sarê dewa. Selam yanî, miletê ma qurbetî de, Îstanbul de, Îzmir de, dewe de kur selam ci rê esto. Peki, wes û war bi, quwet. Dest ra teşekkür ken, ha, dest ra. Peki, peki, niye peki? La, namê to çik o? Namê mi Güney o. Güney, kaç ke zinde perzena? He? Ma şîme na dewa sağlam, jî la 13, 14 de hîn perzene ke. Doğru ya. Genc îtkay, Heq keder gencana ma medo az. Amîn, amîn. Cümlemiz. Gencê ma ke meve, îşê ma feno. Amîn. Ya. Bilîyena sima çitur a? Genc to yenê têlewe, sandalye qesey kenê. Bilîyen ama yanî o kadar am şam nîya tabî ama gore te dewan ca rind a yanî yine. Heq cirano ra rajo ne amê ma diyar. Cemalê to bivînîme. Tamam nikan. Ya. E? Peki. To rê quwet bo. Sağ olasın, ne önemli test. Namê to çik o? Ercan. Ercan, ti kamande de yoksa gurbet ra? Gurbet İstanbul ra me. İstanbul ra ama izni Amerika. İş kazası elimi kestim. Testerede buz keserken elimi yanlışlıkla kestim. Raporlu yanî. Raporluyum. 10 gün rapor aldım. 10 gün sonra yine geri köye gideceğim. Yani acayip geri son. Dewa sima to. Dewa ma ya. Bu İstanbul'da xevetin yanî. Xevetin yanî. Tak. Amna amna yenî yanî. Yani, yani, hemen hepsi karışık. Kamê tu dikkat? Annem, babam. Da kam pîyê mi? Ya. Peki, wes û war be, quwet bo. Sağ ol, teşekkür ederim. Namê to xêr? Namê mi Turgay. Turgay, se kena, rind a? Teşekkür ederim. Zewicîyê sima bekar? Leona tu dest ra. Estağfurullah, estağfurullah. Ma birayê jumîn, dest paşkera çin. Ez bekar en. Bekar en, yok. Ya. Valla sima dest her çî yeno, gencanê ma dest her çî yeno, maşallah. Ma sêv kî mendê meslega ma na wa. Ya, ya. Dewe de kirneta ya mal perjnena. Tirpanê çînenê, vaştirê. Ya tirpanê çînena. Ya. Yani malcılıkla uğraşıyoruz. Ya. Mal ke pere bikero, emek însan vezo ki ancak rind o. Aynen. Ama malik pere nêkeno maalesef. Ya. Çar kağıta peynir danê. Çut pere bikero. Peynir van çar, çan kağıt ra danê. Markette 25, 30 kağıt peynir. Îta peynir meynir nêcênê. Ya. Îta ma ron, toraq, mast, ma ve xo virazemî, ma ve xo wemî, yanî nêrosemî. Nêrosemî, yok ya. Îta çi rosemî, mal kem wî, mal rosemî. Ya. Yanî jî goşt rosemî, goşt ra başka çî nîno roten. Nîno roten, yok ya. O da, yanî o ma nêxelesneno ra. Ya. Jî mendo serre ser, serre ke rind bêro, vas ke bol bo, goşt pere keno a serre, eke vas ke zêde nêvîk, îşte qurax ke bî serre, goşt pere nêkeno, köylü beno perîşan. Doğru vana. Ha, halê dewe nîyaro îşte. Ya. Peki, to rê quwete bo. Sağ ol, teşekkür ken. Xêr selamet o. Ya. Namê tu xêr? Namê Mehmet o. Malê tu yoksa şanên kenê? Ano malê min o. Ya. Yanî some birra dewe. Birra dewe. Some mal dewe. Ya. Doman, çoluk çocuk estê? Domanê mi estê, jü yurt der o. Ya. A, jü tebî repolû. Estê domanê mi. Domanê tu estê. Estê. Sodir bena sanda yena, se kena, çi na malî bena, ma ra vaze. Beme, saat 12 de ame, wertê dewe. Sande son ko, ya, 12 de yeno wertê dewe. Pesewe 12 de ana. Ya, gündüz 12 de. Ya. Ya. Ora dime merak kena. Ora dime anca dosenî kenê raşt. Tebî sono sande saat 5-6 de yeno. Wertê dewe. Weşîye zaf a, rind a, vey nêkeno mî? Abi veng keno, pesewe nimdeno. Pesewe nimdeno. Nimdeno. Verg nêverdano, verdano ci nêverdano, yanî ma rê îstirahat bikîme. Ya. Nêverdano. Çand serre der a? Ez 63 der a. Qayt ke birayê ma 63 serre der o, qayt ke şanên keno. Tayê kî, ax, na dina tayîne rê sekir û servet a, tayîne rê kî axû û zehîr a. Ya, wele hênî ya. Ya. Ma pêrsanîme, yanî ma qafika xo ra pêrsanîme. Qafika ma çin a, çile anceme. Çira qafika tu çin a? Çin a. Malê to pere nêkeno, arazîyê to çin o. Pere, aracayê mi çin o. Qe cayê ci girzî çin o. Yoksa ma ti se, başkası ra çikê to eksik o, çik o, se bîyo to rê? Ya şimdi ma vajîme araca çin o. Yanî ci bon teyna rê. Ya. Verê çêverê mi bîle çin o, çîyê de mi çin o. Sadece qulika min a. Ya. A kî berde re êna sona. Ya. Ya o yanî, ci zivingam teyna ya, ya cayê roniştene. Ya. Peki, to rê quwete bo. Sağ ol. Teşekkür ken. Ya Xizir ya Kules, ma nika lê ma de Baba Dewrêş Îsmaîl esto, çê Alî Mustafayî ra, ma vijêr şîme merkeze, çê de mendîme, sodir ma dewe de peyda kerd. Şîme dewa Sağlame, uska kî ameyme îtka. Lê ma de Baba Dewrêş Îsmaîl esto, o kî zanê ma ra venga Heq dano, zakirên keno, îşte pî û kalikanê dey mîriştên kerda, bawayên kerda. Ma bi xêr. Xêr bi silamet, xêr amê. Çitur, rind a? Heq rajî bo, sima çitur, wes ê, rind ê? Vallahi, vînena îşte. Wesî ke ma tede, mesela, seba îşte, ya, seba îşte. Sima xo rê xizmetê kenê, Heq xizmeta sima qebul keronê. Sima kam ke qomê xo rê, miletê xo rê xizmetê bikero, Heqî kî xizmetê dînî rê keno, anceno, tenganîya dîn anceno bol xezna xo. Naye ke rast bizanîmê, ma vînînmê. Ama ma tayê çik nêvînînmê, o kî Heq vîneno. Sima gereke nê ke durumo îmkan bo, ma rê sponsor bey. Sarê Dêrsimî, Erzurumî, Tirkî, çîyanê çin o miletê ma. Ya, ama ez tayê çî zan, mi va ya. O ke ma nêvênenîme kî Heq zano sima zameto ke wenê, xizmeta ke kenê. Sima raw ra ênê, araba çin a, makîna xo çin a, kamyona xo çin a, texsîya xo çin a. Pîyatî sonî, raw ra sonî, xerîbê cawu manenê, tevera manenê. Ez kî wazen ke na miletê ma, na qomê ma, na însanê ma tenê sewqî sara xo verê xo de rono, düşünmüş o. Seva sima ra ê ke durumê xo rind o, malî durumê xo rind o, sponsor biverî. Ha Avrupa de, ha qurvetê de, ha dewe de. Finans zaf önemli yo. Eke ard ke bî, îşê sima kî raye ra sono, îşê ma dewe kî raye ra sono. Ama ke ya, keşke çîyê nêkerd, yardim ke qe cayê ra nêamê, yanî keşke qe çîyê nêkerd, maneno. Çi maneno? Dew bê televîzyon manenê, bê radyo manenê, bê raye manenê. Her çî, her çî finans der o. Vengê dînan mi ma? Vengê, herhalde vengê ma nêsono. Dîne ya ê ma gos nênanê ro ma ser. Zerrê to ra çi vana Ayvaz? Ya to nêbeno. Ma xo rê hên zaf modern nîme, hên zaf, hên çîyo duzgin, çike ma xo rê venga Heq dame. Ya çîyê ke zerrê ma ra ma xo rê qalê Heq kemî. Dame piro, vanmî, cîranî kî dînemîş ken. Zonê ma kî tabî ki tenê daha rind nî dewanê îtayî de. Ma zonê ma qes kemî, to kî zaten nî çîyan yanî nizana, domanê ma qijkekî esas qesî bikerî. Qesî kenê ama îtka rind. Ya, ama yanî no hetê ma rind o, ama hetê Dêrsimê şanê Fîtîlanî, şanê Erzingan, şanê Dêrsim, şanê Bîngol, şanê zaf cawo Fîtîlanî. Na hetê ma Tekman, Xinişnî, dew, daxê têk doman rindek qesî kenê. Ya. Dada desano, desano, wero waxtê caw qonaxano. Pîrê ma amo ma rê de meymano, meymanê feqîrano. Omed, omed, wayîr, wayîr. Dada wayrê mi Kureso de Kureso, hem pîro hem dewreso, pes esto ve wete û peso, nî berxanê xo ser de de bireso. Omed, omed, wayîr, wayîr. Dada kesê mi çinî yo, de çinî yo, dad bi dad ro mi birîyo, wezo şanê kemerê Duzginî, qilawzê Xizir Muza xo rê dîyo. Omed, omed, wayîr, wayîr. Duzgin vanê kemerê to ve berzo, qilawzê tu weno çixak ve lerzo. We zamanê lewê to rece kenanê ya Duzgin, ma dergê xo ra deme werzo. Duzgin vanê kemerê to ve vabî, Duzgin kemerê to ve vabî. Pesê xo westo ti lewlekano gamî, ma amême to rê reca kenme. Duzgin to ma kena bavokê kamî. Omed, omed, wayîr, wayîr. Duzgin vanê kemerê to ve leyî, pes esto ve ti lewlekano teyî. Ma rê wayrên bikero tabura heme seyî. Omed, omed, wayîr, wayîr, dada xo rê kesê ma çinî yo. Wes war be, wes war be, sağ olasın. Heq to ra kî razî bo, Heq qismeta to qebul kero. Allah Allah. Aw xêr dî. Xêr bi selamet. Çitur a? Wellahî weş a, hamdolsun. Tu se kena? Namê to xêr? Namê mi xêr Mehmet. Na dewe ra wa? Ez Gomê Mem ra ne. Gomê Mem ra. Nê ki Gomê Mem der ê, pîrê dîno kam î? Pîrê ma? Ya. Çê Dewrêş Qemerî. Çê. Dewrêş Qemerî. E. Pîrî yenê sonê? Pîrî yenê sonê. Sonê nîyo ke? He. Pîranê xo ma ci ra has keme, çilalix dame ci. Pîr kulî jû. He, kulî jû. Kulî aynı ewk ra amê, aynı neslinden gelme. Aynı neslinden amê, ama îqrar daîm o. Ya onlar, mesela ocaxî estê, Kurdistan estê, tabii, onlar kendi arasında, kendi arasında xo rê barê kerdê ayrı ayrı. Her kabile de ayrı ayrı. Her talib sorgu sual dano pîrê o. Tabii, nika ma ayrım nêken, kulî ma rê pîrê yanî. Pîre pîrdir. Geçme çi kena, se kena? Wela rind e, ez bi xo Îstanbul de nîşen ro. Ya. Ha o 40 serre şene, na o teze amane. Îşte memleket ma özlemiş kerdo. Înşallah ev îzna qewete qisma amem, îşte nêtê min bono esto, yên xo rê bono virazeme. Bîyane emekli îşte. Xo rê amna yeme paycik îşte Îstanbul. Dimanê Îstanbul de xevetînê. Kulî xo rê unîversîte wenda, lîseyê. Geçim ma aynen wele. Apo ewnî nêesneno, vallahi se vajîme, eke nêesno ma çira se vajîme, ko nêesneno. Baba, ma se kenen ez, gosê mi nêesne, ez bîyan feqîr, bîyan îşçî zaten. Heqîk zano, pîrîk zano, rayberîk zano. Çektiğimde bir Allah bilir artık. 12 senedir benim kulaklarım duymuyor. Ama kimse bilmiyor, çektiğim Cenab-ı Allah biliyor. Şîyo doktorî? Ha, bak, ne yapayım? Şîya doktorî? Yok, imkansızdır. Çekmiyor, kulaklarım hiç çekmiyor. Ben doktora gittim, doktora bir çareyi görmedim. Başka ne diyeyim? Peki, wes war be. Ben çok fakirlik çektim. 1954'ten babam vefat etti. Ben 8 yaşındaydım. Hiç kimsemiz yok idi, bir damımız da yok idi. Damlarımız hep yıkıldı, biz dışarıda kaldık. Yani bir çektiğim Cenab-ı Allah bilir, hiç kimse bilmiyor. Hala ben sağım, geziyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Ma xêr. Ma xêr kek, xêr ama. Namê to xêr? Namê Abdullah. Dewe de manena ya ki? Nê, ez qurbete der o. Ez Balıkesir de nîşen ro, îta meyman a, ama na dewe, dewa xalanê min a. Ama îta xo rê gurînmî. Sildiz ra ne ez asil, aslê mi Sildiz ra ya. Ama îta xo rê gurînmî. Ya. Çi kar kenê? İnşaat virazenî. İnşaat virazenî. Ya. Temelden çatıya çi bo, ma kulî virazenî. Ya, virazenî. Dewe rind a, hewayê rind o. Tabii canım, dewe hakikaten rind ê, hewayê xo rind o. Yani mi dî nefes darlığı esto, seba, zafêrî seba dê înanî. Îta zaf rind o, zaf temiz o, hewayê xo, gida xo quwetlî ya. Însanê xo rind o, memleketê ma weş o. Ya. Rindek o, rindek o. Welat, dest însan welat ra nêbeno. Ya, welat dest însan nêbeno qida. Yani memleketê ma hakikaten weş o. Ama ma işte rê göç da, nat ra tepîya ki herhalde texmîn ken nat ra anca göç kenmî. Memleket ser de yenmî. Tamam. Ser yenmî yani bana. Ma yenmî işte teze pî û kalkê ma se kerdo. Ma aynısı kenmî, mal kenmî wey, dawar kenmî wey, cite kenmî, cite kenmî, non ramenmî, cew ramenmî, genim ramenmî, yani çi gerekiyor bay kenmî, qidayê to. Peki, wes war bê. Teşekkür ken. Saldizek selam olsun. Cigera to no. Her çi memleket ma sêr kenê, kulîne rê selam bo. Kulîne rê selam vana vaç. Çimanê mi ser. Ma xêr. Xêr ve selamet. Çitur a? Weş a, tu weş bê, sima xêr amey. Xêr medevî. Sima qurbet ra înan. Sima qurbet ra amey. Ya, ma Îstanbul de nîşeme ro, qurbet ra ameyme îta. Îta işte pîyê ma rahmetli bî, ma kî ameyme îta, hani onları yaşatmak için ma îta taximê bon viraştî. Heq kerdê sima ve sima weş bê. Tu weş bê. Ma işte pî kalkanê ma na dewe kene ser, ma va hani adirê ma mesayo. Ma dima tornê dînan mi dima adira bi, onun için tipa kemisin, hande ke ma weş bîme, memleketê xo terk nêkeme, memleketê xo sonme. Ma vame îta vindîme. Îta kî dewlete te qatê Na memleket nêkena, nê dewanê ma nêkena. Hele hele nê dewî Alevî yo. Dewlete fazla hizmetî nîyana. Ya. Nika surê ma de, surê pîyanê ma de, kalkanê ma de her partî kî raye dê ci. Keşik tipa wayîrûnê ci nêkerd, hizmetî kî nêkerda. Hala hala kî hênî. Yanî raya ma çin a, mekteb çin o, awe çin a, kanalîzasyon çin o, sağlık ocağı çin o. Nê kalîzasyon esto, söyleme sayıp ha, mi bon virastim, îza quye kinita. Na dew mesela musaittir kalîzasyon, qey kalîzasyon çinê bo. Elektrik doğru dürüst çin, her her o elektrikê ma kesmiş kenê. Ondan sonra awa ma çin a. Anka ayta 10-15 rozê bîn, awa ma birne, ma manin bi awe. Ma par awa çinê, mi bon virast, awa çinê, ma munîpîsê awa antenê bon virast. Onun için awa wazenê dewlete ra, raya wazenê. Yardıma waxtê, waxtê rew yenê, waxtê seçim êno, benê zaf. O vano raya bide mi, o vano raya bide mi. Ma ke rew danmê cek, ma xapnanê rayanê ma cenê sono, kesik wayîrêno ma nêkeno. Nê rew, nê wayîrêno ma kenê, nê rayanê ma virazenê. Nê doğru dürüst çîyê kenê. Onun için ma îna ra tipi artık toplantı kenîmî. Öyle kolay kolay ki ma nişkinî ma bixapnê. Kam ma rê hakikaten hizmet ano, ma î desteklemiş keme, ma raya xo danmê dê. Hewso kî ser, son caro kî ser. Ha, kamî caro ser? Asparê kî meytî, Hewsê Tayî, Kalkyo, Kekalxanê, Quruz Babayî, kulê kî sonmî yanî, hepsî kulê sonmî. To ke hewn dî, hewn sodo wişt ra, to keto pozenê? Ya, pozenane. Pozenane. Keta hazir a. Ama sande sodir pozena. Pozena. Ya, pozenane. Kena, dana cîran, kena bila, nîyo? Ya, dan cîrano ra ken bila. Ya, qamso komşî ra ken bila. Eşîyo kamî jar ser bêrî, nîya mîk bara dînî beme. Ya. Rozê Xizirî se kerdin sima? Ma rozê Xizir wele pîr bibo, som lê pîro. Ya. Pîr çinê vî, xo çê xo de qurbana xo keme, sodir keme bila. Ya. Ya. Rozê Îmamo? Rozê Îmamo kî xo rozê dînî cimî. Qurbana dînî kemî, germ damê. Ya, germ, ya, germ Îmamo damê. Ya. Di serrin ta da, tipa şen Îzmir de da. Ya. Loqmê Heqî, re Heqî de sêro. Ya. Ma danmî, yanî re, hete nêse. Doman çoluk çocuk esto? Ya, çoluk çocuk, ses doman mi jî lê ko, çêneka. Ya. Ses lê kî çêneka. Geçmiş tükenî sima? Ha? Geçmiş tükenî van, çi kenê? Wele rind o. Geçim ma sik rind o, doman nêzewicînî. Evet. Ya, doman nêzewicînî. Qolun cenê? Ha? Qolun da esto, van ka qolun cenê? E, cenê, qalin zaf cenê. Na, tersem bil nêzewezneme. E, ma nusa nêbenenê ki ma şîme bikime. Qolun nêcenê, qolun çin o. Wele qalin cenê, quta cenê, yanî dew de cenê, ser de bek çinê bo. Ya. Domanî kulî askerê xo kerda. Ama qolun mecêrê yanî, qalin mecêrê rind kenê, ma nêterseme. Çêneke na domana ona, çênekane ora ma wayîr vejîme, yînû bizewejîme, wayîrê çêyî bê. Wayîrê çêyî bê, ma qolun ke guret perey çinê, kotî ra genc bizewejî. Ma da ilk zayrê tersen ra nêzewejînê vanê. Wexto verêna qolun guretêne, nika qolun nêcenê, nika durumê kam ke rind o, çêneke ro lazê ho rê yardim bikero. Ma yardim kero, wa mecêrê, wa vaz çêna ma îdare bikero. Wa ma rê lazim çinyo, çêna îdare bikero. Peki, wes war be, sağ olasın. Ma xêr dî. Xêr selamet. Namê tu xêr çik o? Sekîne. Na dewe ra yoksa başka dewe? Na dewe ra. Ya. Çêneka na çêyî. Na çê, ana dewe de. Yanî pîlê na dewe de mêrd kerdo. Çê kam vanê sima ra? Ma Çalxanî vame, Çapês vame. Nika kamcî aşîre estê nika? Ana dewe de kamcî aşîre estê bo? Yaşlı? Aşîrî, aşîrî. Aşîrî, ha. Aşîr Çalxanî, Çapês aşîrî esta. Ya. Aşîrî esta. Alxanî nîyo ke? Ha. Ya. Von verende roz ke vejîyenê sima venga Heq danê. Ya, ma venda Heq dame, kelê xo birnêmê. Asme ke bîyê pirre? E, asme bîyê pirre ma venda dame. Ya. Xo rê kelê xo birnêmê. Adir lozinge rê dûra, wele ra mintente, nêmintente? Mintente. O werzenê adir? Evet. O werzenê adir ser? Nê. Nêver. Vatê xirab o, nê? Xirab o. Ya. Ya, ma vat xirab. Cîranên çitur a, cîranên? He? Cîranên sima çitur a? Cîranên ma rind ê, Heq ça rajî bo. Valla des di serr Îstanbul yanî. Ya. Aman, axay ma xo rê bon teze virastê. Ya. Ez aman bon xo rê mi dî, hemî xêrê pî ma pîyan xo dame, kalkan xo dame son. Ya. Ya. Sima to cîranê xo ra non den kenê? Ya, ma den kenê, ma wela adirî bile, cîran muhtacê wela adirî yo. Tabii, ma den keme, den keme xo rê. Cîran rind o tabî ya. Ya, şükür. Xo rind o. Küçük, Sûrîye ho ra firdana. Cîran ke mebo zor o. Tabî, tabî. Cîran Heq ça rajî ma. Kulî danê ma, ma dên kemî xo, îlk yanî ma bêm dam ci. Ya. To çîyê vana, selamê vaz, çîyê bo. Valla, Îstanbul dimananê ma kunî selamê ci ra esto, lewna çimo ra. Namê to? Namê mi Buket. Buket, to ke qaw şitêne, nîyo ke? Ya, qawa makîne şitêne. Ya, ma ho rê bera yardımcı, yardımcı. Zona çi kar kena? Ya. Zona çi kar kena ma? Sonda, xora sonda şero. Zona mekteb? Ya. Zona çiqas? Yedi. Yedi. Sona tek man ya kî? Ya, son tek man. Ya. Sodir minibus yeno sima cêno, sandir ano çê de cêno. Nê, nê, ez yatılı wanê. Ha, yatılı wanê, nîyo ke? Ya. Çand domanê sima yatılı wanê? Ma di doman. Ya. Peki, zanê ma, ma ra, zanê pîyê ma ra eğitim wazena? Yanî zanê ma, zanê ma ra eğitim bibo, mebo? Buro. Bibo, değil mi? He. Tabii, doğru vana. Arada eğitim wazena, doğru vana. Zanê ma qayt ke çira eğitim mebo? No zanê ma, ma o, pîyê ma o, kalikê ma o. Nîyo ke? Ya. Ya. To mîyû dosena? He, ya. Dosena mîyû? Ya. Keşke mî tika bêne, to bidisêne, ma bantêne. Dosena ne? Varok, varok verdên ci? Ya, verdên ci, mêşîn ma estê? Ya. Verdam ci. Ya, verdam ci, nîyo ke? Ya. To şiya Îstanbul, şiya Erzurum, şiya to? Ya, jîrê qiçkekin dîşan Îstanbul. Îstanbul ne ya ki? Girs. Taw hatırlamış ke qiçkek bîyan coka. Ya. Ne diyor? Ka, to zaman doman yine televizyon kay kay kenê, senê kay kay kenê? Senê kay kay kenê? Saklambaç kay kemî, her çi kay kemî. Heq. Namê to çik o? Nurcan. Nurcan, ti kî sona mekteb? Aha. Ya. Sima pîya yatılı manenê ya kî? Nê, ez gündüzlü yanî, sodir son, sandî înane. Ya. Yatılı rind o ya gündüzlü rind o? Nizam. Ma yatılı kam manenê da, ya seme pazar yenê. Çê ra dûr ya yanî, tamam. Nîyo ke? Gündüzlü. Ya. Peki çi kar kena dewe, se kena? Sona ne ser. He? Ser. Son ser. Aha. He. Cêna? He? Aw qawe şina to? Ya, nêxweş kin. Şina nîyo ke? Namê pîyê to çik o? Kemal. Namê maa to? Songül. Namê pîrika to çik o? He? Namê pîrika to çik o? Pîrika mi ta lîya Kitancî de ra. Namê o çik o? Liza, namê dî. He. Kitancî, to sona Kitancîye? Gegane sona. Gegane sona, nîyo ke? Eke som jar ser, som za. Namê apanê to çik o? Jû Hakî, jû Turgay o. Ya. Namê nê çik o? Onur o, birayê min o. Birayê to. Namê nê çik o? Ya. Çitur a? Rind a? Rind a. Ti gina waro, tu burna, tu pirnika xo se kerde? Gina waro. Lê, lê, mi darin kilo waro, mi tizmiş kerdo. He. Namê nê Nurî yo nê ke? He? Çand serre der o? Çand serre? Ya. Liza. Vay Nurî de qayt ke. Namê to yo xêr? Gozel. Na dewe de ama dîna kî? He, na dewe ra. Ya. He. Doman çand tenî? Çar çênekî. Ya. Hîrê leyikî. Hîrê leyikî. He. Çi geçimo çut kenê? Mal asto, selx asto? Selx, mal o. Mal asto. Ya. Mal emek vezeno. Ê, to ser. Bon, jû ke newes ku se keno pekî tika? Ma se keme? Zaf vara, zaf vara. Ya, vara esta, ta reyke sikir nika ma vajime her çî, arabê ênê sonê rey, rewe, rewe dîne ya. Elektrik rew rew birno de ya kî nêbirno de? Valla gegane birno. Ya. Ya. Kul birno. Ma to va ke Heq hukmet ra razî bo. Qet ke ma ameyme ra sima, Heq bo ra nîyane qeca eştina. Ya, Heq sima ra razî bo. Kanalîzasyonê sima çin o. Mektebê sima çin o. Sağlık ocağı sima çin o. Maaşê sima çin o. Îşê sima çin o. Sima peynir çar kağıt ra rosenê. Reyk vana hukmet ra Heq razî bo. Ma çu de razî bo. Ma se kime, anca. Anca xo rê axir rar va darê, axir nêverdanê. Mal bena ko, mal çaynena, hande emek, hande semek. Otlaxa va sêr ke ya. Hore, hore gurina, 18 saat gurina, ma acer doman dî, doman 13, 14 ser, doman 13, 14 ser de bî, şîyêne selxo qayt ke. Domanê sarî hatan 18ine, wenê simenê plajî de fetelînê, domanê ma hêşîrên dêrê qayt ke. Ma çima çiko hêşîrî ya. Valla yanî. Xo dew, doman dew feqîrî. Ya, dîna tayîne rê şeker sirbet a, tayîne rê kî axu zehîr a qayt ke. Ya, ma se kime. Ya. Bir derê, kow derê, domanê ma tîzî vera qayt ke. Ya. Ya. Ma çik xo rê diman tek feqir feqir. Tirkul. Ê weşîya. Rind ke sima amey. Mal ke dit se kena ora dime? Ma kenmî pendîrî. Ya. Na rey ke ken pendîr, dînsiz ci ra vezemî, rosenmî. Rosenî, ya. Peki ron çitur vezenê? Ronî ki day marî, xava xo day marî ke resena, payîz sanemî. Payîz sanemî? Ya. Nika kenê peynir? Ya, nika ken pendir. Ya. Xava xo ayrî ci ra vezemî. Ey pendirî dînsizî ki rosenî. Rosenî. Îmansizî ya. Yok, yanî yok, peynir yok, pê ron, ron zaf çine bîra vanê dîns peynir. Ya, îmansiz. Ha. Peki, çîyê var, selam vazî, nêk ma seyr kenê, çîyê var, selam. Ey, çîyê ke qurbete de, zê mi, vistewrê mi, aîlê ma çik esto, selam ma ci rê esto. Selam ma çok, çok selamî var. Peki, wes war be. Lew na çimanê dîne ra. Xêr bî. Xêr bî silamet. Ti na dewe de ama dîna ya kî? Ez na dewe de aman rî dîna. Bes yo? Ya, lazim. Namo çik o? Onur. Sata mi bak namo nêzon. Nêvan bak, nêvan, nêvan bak. Hêvan bak. Teyna ço. Ya bak, nêvan namo. Ya. Evet. Jikek o cana çinê doman? Nê, jikek o. Dewe de manay qurbete resmen. Qurbete de ranî. Ya. Amnan yena. Aman çê pîyê xo. Yena çê pîyê xo. Evet. Manina payîz sena veya işte sönüyor yok. Di aşmî sonanê. Di aşmî rind a, zerre nêkena, o çina, rayo rind nî. Evet. Raya ma çina, sağlık ocağı ma çino, okula ma esta, malimê ma çino. Ya, doman seni tek ma. Evet. Ya. Peki, tika cîranê çitur a? Cîran? Ya, van cîranê tika çitur a, van zaf sandanê yenê têle wes, sonê şîyanê jumîn qesey kenê, verê çêver de cenî, veyvikî, çênekî. Rê, rê yenê lê jumîn, kar esto, kar de uğraşmış benê, mal de uğraşmış benê. Ya. Ya. Zovna hênî işte, uğraşmış beno miletê. Peki, çîyê vazê, nê ke qurbet de selamê vazê, ya ki verê dewa ho gane, nê ke îmkanê ho esto. Ya, her keş ra vamê, îyê ke dest de esto, de xo rê hizmet bikimê. Çi gerekmiş beno, kulpîya yardım bikimê, ne gerekiyorsa. Her çî destver ma ke yeno, zir bikimê yanî. Peki, wes war be, sağ olasın. Sağ ol. Xêr amê çimo ser. Ma xêr. Xêr bi silamet, sima xêr amê, çimanê ma ser amê. Ma zaf memnun bîme. Ti na dewe de ama dîna? Ez na dewe ra nê. Namê to çik o? Namê mi Sekir a. Namê çê pîyê to çik o? Namê çê pîyê mi kî, namê pîyê mi Alî Vas o, namê daka mi Fadîma wa. Ya. Ê merdê, şî Heqî. Şî Heqî. Ya. Sima wes bê, nê ke mendê, nê ke mendê wes bê. Sonê zîyaro? Soyme zîyaro ke ya. Ya. Ma roz çar zîyaro şîme. Şîno. Ya. Veyvike doman bî nêwes têna verdanê, nêverdanê? Nê, ma lewe der îme. Yanî nêverdanê, nê? Nê. Ha. 40 doman çitur vezenê? 40 domanî xo rê ma eke bî tam 40 roze eve pirozine moreyme, awe keyme piro vezeyme. Vezenê, nê? Ha. Kewranê çitur kenê, kewranê doman? Ha? Kewranê doman çitur kenê ma? Kewra doman, kewra têna domano kî sunê cêno, eve dawul zurne, eve kêf esq derbas keyme. Derbas kenê? Ya. Jü beno kewra layik de? Ya. Ya kî, pê layik de jü nîseno ro, yanî tever kî jaro peyde nayme ro. Ya, ya kenê kewra zîyaro, tever kî zîyaro vanê. Ya. Ya. Ha. Peki, çîyê vazê, nê ke ma seyr kenê, îna selamê vazê, çîyê vazê? Selam, wele, ê çîyê ke sero der ê, qurbet der ê, selamê ma zaf, zaf ci rê esto. Her çîyê ke amî tek selamet, sima kî sarê ma çimanê ma ser amê, ma kî wasto ke sima amê. Wes war be, sağ olasın. Ma na hetê sima leçan sipê xo ser nêerzenê? Nê, ma xo ra rengî nêerzîme xo ser. Bîye, dima leçan sipê. Ma ortê kar derîme, gurê derîme, ma teze xo rê yaşlî me, ma leçek sipê çi lazim. Peki, wes war be, sağ ol. Ha, tu wes be. Xêr a. Xêr a, ha, çimo ser. Namê to xêr? Namê mi Alî Hesen. Na dewe de ma. Na dewe de ma na? Ey, na dewe ra. Ana bon? Nê bonê ma ya, car banê kalkanê pîyê ma ya. Ya. Kota yena? Ula îşanê fetelîyanê, daha doğrusu ez kî İstanbul aman te. So pişanê çayro mayro fetelîyanê, zorê namê nînê zonê ma vanê. Ma zorê çintê. Çiko? Zore. Zore. Ne yeno werdene nîyo ke? Yeno werdene ya. Yeno kenê pak, îna mi ke? Kenê pak, rindek nê tîkanê de sera cênê, telîyanê de. Ya. Ên wenê. Ya, tu kam erdinî? Wela jü qurbetçi amo, daha doğrusu ma dêr arde. Îtka roves benê, sungî estê îtka o? Îta sungî estê, sungî werdene nîyê. Yanî, de şik sungî. Vanê palax, vanê kunkor çinê. Yê kunkor çinê nîyo ke? Kunkor çinê. Peki roveşî? Riviş ta çin. Êlige, savile? Êlige esta. Esta, nîyo ke? Êlige esta, êlige bîya huşk. Marsingî? Marsingî kî esta. Bîye kokim. Bîye kokim, vatena tîya. Na welat ra. Ya. Peki, geçimo çi kena, se kena? Wala, va se bikîme, xêr, Heq xêr bi. Von, ti qewetêne esta, gurîna, se kena, geçimo çi kena? Wala, qe çî nêkena, hem fetelînane. Wala gurîyanî çin a. Doman, çoluk çocuk esta? Doman ya İstanbul'da. Ya. Ha. Peki çi vaz, selam vaz, çi vaz? Ma kullerî selam, örçoko soranlara, pîla qiz, bizi soranlara, dumananê xo lewnan şima ra. Daha doğrusu, birayê mi, wayê mi, kullerî kî ayrı ayrı selam mi eşto. Peki, wes û war be. Teşekkür ken to. Xêr. Xêr bi selamet, xêr amê sima. Xêr mi bira, çitur a, se kena? Wele wîşa to, teşekkür ken. Tu çitur a? Rind a. Namê tu yê xêr? Namê mi Xalîs o. Na dewe der a? Na dewe ra, ney ke a Paleva şanî. Ya. İstanbul de nîşen ro. Qurbetçîyan ez kî aman ta. Ya. Tamam, çoluk çocuk. Di domanê mi estê, lewanan tu dest, İstanbul der ê. Heq kede dîno medo. Von geçimo çitur kena, se kena? He? Geçimo çitur kena, von se kena? Vallahi geçim işte şu an za xebitemi, emekli bîme. Ya. Tezî bîyan emekli. Ya. Hawa değişim ez kî aman misafir olarak. Yani, ama pay sene yok ya. Öyle belli yok. Qeder asmê de bînî su. Sona yok. Ya. Tabii ki dewa sima, sima îtka bî pîl, domana sima. Ya. Ya, ma na dew de bîm pîl ya. Ya. Ma ve xêr dî. Xêr selamet. Çitur a, rind a? İşte na sat xo ro ma, yani ma xo ra în fetelîme ama nêweş mi aslında, yani nêweş ama. Rajî o. Doman, çoluk çocuk estê? Domanê mi estê. Hîrê layikî, ponc çênekî. Geçimo çitur kenê, se kenê? Wala ani bonê min ê. Xurt têna virastanî. Ayê ke domananê min ê, anîk. Ya. Têna. Mal têna nîyo ke? Ya, ez têna ra nî. Têna. Maaş. Min İstanbul de, ponc çênekî İstanbul de. Ya. Xo ez îk ta ra nî, têna ra nî. Ani bonê min ê. Ya, ti na dewe de ama dîna? Ya, na dewe de ama, pî-kalikê ma ta ro. Ya. Ha. Sima Heyderan ê, nîyo ke Heyderan? Hey? Ma Heyderan ê. Sima Heyderan ê, nîyo ke na ser, na dewe de to zêde Heyderan ê. Ya, kulê Heyderan ê. Dewa ma kulê Heyderan ê. Na dewe pure Heyderan ê, nîyo ke? Ya, ya, kulê Heyderan ê. Yani. Selamê, kelamê. Kulîne, kulîne selam ma dir esto. Çênekê ma uza, layikê ma uza, Bayram Pasa de. Uza xebetîno, namê xo Engin o. Peki. Wes war be, sağ ol. Sima ser. Gomê Mistî, namê nikayîn Kazancî, dewa Tekmanî ya. Ma na dewe tena de, dewe zaf qelebalix nîya tabî, 10, 15, 20 xane estê na dewe de. Na dewe ra pirne selam hurmet rusneme, nê ke diaspora de pirne hurmet rusneme, jû program bîne bêrme têlewe. Haştî de bimanê. Wala ne mileto ke İstanbul ra yeno, qurbet ra yeno, ta, yani, se vazî ya tam. Yani, Heq aqil tayînî do, tayînî do vazî. Ayê kî tika ra vazî. Tekmana selam rusno herkes.